Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Yanımda biri yok varlar. Bir şey söyleyeceğim. Şu yorumu nasıl yaptıysanız diye sorarsanız bakın. Şurada ayarlarda şurada çoklu öncellerini nasıl saydamlık var. Bunu kısabilirsiniz. Neyse. Ben bu map'i çok bilmiyorum. Şöyle gidelim. Bunny falan. Buradan gidince ne olacak hiçbir fikrim yok. Çünkü map dediğim gibi Allah gidiyordum. Çünkü map'i bilmiyorum arkadaşlar. Oynadıkça alışırım. Şöyle tam karşıya gideyim. Bir sürü chest kaçtı biliyorum ama şöyle daha güvenli bir yer bulursak eminim burada daha çok chest alacağız diye düşünüyorum. Herkesten önce gittiğimiz için. Evet, güzel bir chest. İşime göre. Şöyle seni sen de şöyle. Onu nasıl yaptım diye soranız olursa PvP'cilerin çoğu bilir. Shift'le Allah ya özel gücümü kullandım. Shift'le mesela 3'e E'ye basıp Shift'le 3'e bastığınızda öyle oluyor. Ne yine yaptım özel gücüme. Dön. Pusula alalım. Gerek yok. Onun dışında bakalım şöyle. Herhangi bir tekstür pek kullanmıyorum. Ama ileride kullanacağım. Yani şu anlık çok düşünmüyorum. Hadi bakalım. OBS çok kötü çekiyor videoları ya. Minecraft falan. Ayar önerirseniz sevinirim. Yorumlarınızı okurum bu arada. Yani hepinizin yorumlarını okuyacağım bu videonun. Şöyle. Şöyle. Abi ben tüylerin hiçbirini almıyorum nedense. Allah, şakamız mı? Bekle şuraya gireyim de. Girecek zaman yok. Kaç. Neyse artık. Neredeymiş? 59 blok. Şimdi 23 blok. No. Kaç. Kaç oğlum kaç. Team var. Üçlü team var gençler. Of, çok kötüyüm ya. Şu anlık. Zırh açısından ve kılıç açısından oyunun başında iyiydim ama. Of yine. Bak. You're dead my friend. Hadi. Abi neden öldüm ya? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha çok video istiyorsanız abone olun. Like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.